Amin. Mau menyembah Wanita. bahasa Hai, dalam persembahan. wanita. Samarajo. Punan sembah. Titan. Sungguh seorang baru mati gotun dibilang dalam pasamban. Secara penyo ampun niat mamak basa panglu imam kati sanak saudara sadona hadir di rumah. Karanggo di batang kapeh menitih daun silasiah lalu melalai ke ujung sularu. Hindak bahinggu juba batih, hindak basibak juba sisiah di lingkungan sambah kasadu. Padi padamu sari baka diriak juampu kaki diriak lalu dikisahkan. Hindak datuk tabilang gala patuk pemidang sambah jo simpuah panjalani salam je doa. Pemuliakanlah angku niat mamak basa pemulu imam kati sanak saudara sadona hadir di rumah. Sitawa batang sitakun ditabang mampunya rabah. Sakali gawa baribu ampun ambu mengarang mata sambah. Pinggan jerong mangkuknya jerong sebuah basinasi. Kok lai sambah ambu nanta dorong usah dimasukkan ke dalam hati. Rumput gago dalam parak uriknya kaluak bakaluak gagangnya julai menjulai. Adek pusako niat mamak kurang tukuak manukuak kok sentiang kita bilai memilai. Ramu-ramu si kumbang jati kati endah pulang bakubu. Patah tumbuh hilang bagati pusako balega kena tunggu. Babiluk jalan kaki nali sinan bantu dirabahkan. Adek barajo banagari pusako kato nan disambahkan. Menurut nan biasa kato biasa dibanakan sambah biasa dipunan sambah bagi Islam barajo. Titan mah. Alah sambah nan disambahkan. Yul. Mangko menyambah ambu kehadapan pengulu nangadang basa batuah bangku bana nan kira. Yul. Serupu matahari jolong tabi elang gumelang cahayanya dari timur lalu ke barat-barat taruh ke selatan-selatan sampai ke utara. Yul. Tiga luak dua langgam dua batu keduduan dua tiga penjuru langit ampit limu penjuru bumi di atas mengkutu di bawah kitab natakan. Yul. Artinya rajo sadaulek kuasa sandiku bukan toh ambo nan jadi pandai arif budiman nan bijaksana. Yul. Dicari kato jumu pakai tigiliang kato ju peramuan dapik kato na satipa. Yul. Picak setapiak boleh sagiliang ku picak lah boleh dilayangkan ku boleh lah dapik digolong. Yul. Boleh ayah kapam buluh tukang kato kamu pakai. Yul. Lah dapik kato na kato samu pakai di kami sagalu sapun pokok sepangkalan yo diambo tapi bersama. Banam. Alah sambah dan disambahkan. Yul. Adat balelo bakadaan kita balapa bamana. Yul. Adat balelo bakadaan tagantung tirai di langit-langit tabantang tabiasa kuliang tombak kasur mengalu tabantang candol lebih. Yul. Siriah balingga jo arah pinang balampu jo alih lama batadah di pinggan sama. Yul. Langkut siriah di pinang nyu penghulu duduk menghadiri sinan nyu adat balelo bakadaan. Yul. Kita balapa bermakna garak daripada Allah waris daripada Nabi. Yul. Nan garak daripada Allah dan waris daripada Nabi. Yul. Arak jujariah pelah lapih paluah di dado pelah suri rokok sabatang Allah disuk kecil-cil dulu punalah puluh. Yul. Arak lapih dikira tumbuh, arak lapih di segala sanak nan datang tumbuh kira-kira di kami segala sapun pokok sapangkalan mangko nyundang katakan. Man. Ditabang batang simanto, ditabang nyubaliwang basi nan datang dari apa-apa na urang betul. Yul. Sungguh karakuk dahulunya dek rajin kami nampangkan memberi junjung kini menjadi siriah banda nak taniat kecito belum masuk acara. Yul. Nak dua kata seiriang. Kuretaji pakan senayan isuak nyari ke salasa. Yul. Baca pik kaki baringan tangan Allah sugiro kami nampangkan. Yul. Baca pik kaki baringan tangan digatia siriah digagangnya dikumpul pinang ditampuaknya lalu disikat cara. Yul. Cara no ditapi diantar kata. Cara no balingka jo are pinang balampu jo ale lama batada jo pinang sama. Yul. Mangku nyundang belum ngatukan. Man. Badar yang bunyi bungka jalo karena lah anak si badabala. Yul. Badan tiang bunyi nyu cara no tandu nyu siriah dan kadatang. Yul. Kadatangan siriah nyu cara no. Cara no ditapi diantar ke tengah di tengah diikukan kadapan angku niat mamak basa pengulu imam katik sanak saudara segala sanak nantang mangku nyundang belum ngatukan. Man. Tanam siriah, tanamlah lundang, tanam karakuk di halaman. Yul. Cabiaklah siriah, gatuklah pindang, buluang rukuk paminan tangan. Yul. Kandak dibari pinta diperlakukan sekian katu di banan sampah di punang sudah merajuk. Sampai. Alah sudah. Mam. Naik. Kembali sampah. Nita. Inyuk katulah tipu pasambahan imam kehadapan angku niat mamak basa penghulu imam kati sanak saudara sagalo.
sana datang. Iyalah. Menurut Nabi Yusuf katu di banan sambah di punan sambah. Okey ambo. Benar. Baji ko menurut Nabi Yusuf alang malewek tapuak babalik gandang batingkah katu bajawab sambah imam iyo di kumalian. Iyalah. Atih katu ka bajawab sambah imam ka di kumalian mangkunyo undang. Mana? Nuang subaliak bukit lurah di bawah pendakian kur. Lawi padang parahu bumi dipegang. Iyalah. Jadi alam batampuak bumi batangkai raju balanggam nagari pemerintah. Iyalah. Ada kerana rumah di bari bojong Jawa Pangka. Ini mama duduk lagi surang Jawa dua ku duduk lagi banan tahu bakato lagi banang banan. Iyalah. Itulah hamba tarik kato jom pakai imam menanti jo panitah lagi kula kejadian. Sampai Merajo. Alah. Merajo. Lagi Beri sambah. dan Artinya katolah tibu pasambahan ambo kadapan angku minyak mamak basa pangulu imam kaki sanak saudara sandu sanak nanata. yul Menurut yang biasa kato biasa dibanakan sambah biasa di punan sambah bagi sahabat. yul Baagi kok menurut yang biasa alang malawi tapuak babalik gandang batingkah kato bajawik sambah ambo yo dikembalikan. yul Dia te kato ka bajawik sambah ambo ka dikembalikan mangku nyundang marajo mengatakan. yul Bunuang sebaliak bukit lurah di baruah pandakian lawi padang perahu bumi dipegang penuh. yul Di atas alam batampuak bumi batangkai raju balanggam nagari bapa mereka. yul Ba ada karena rumah di bari baujuang bapangka. yul Minyak mamak lai duduk seorang juga dua. Ku duduk lai banan tahu bakato lai banang pan. yul Itulah mangkonyo marajo menarik katunyo pakai ambu menanti ju penitan lai kejadikan baitu bana. mana Kok baitu di kami segalo sapun pokok sapangkalan mangko nyundang belum mengatur. maya mah Sajak parian padang panjang turun keluar 50 saja imangku datuk parpatian sahabat. yul Sepanjang pituah nama liau paci arik liau ganggam taku. yul Pihak di anak buah beliau sayu, pihak di kato beliau samu pakai. Kato merajo tariak yang mu pakai. Allah tanja di garinyo, Allah taracak di pusakonyo. InsyaAllah baluang tu nyo. inilah kebaluang InsyaAllah. makantin kita Sementara. maaf dah katul tu tambah ni lo kemudian ada bawa dengan saya sudah berapa nak ganda tu kemudian mam Hai. kembali sama Nita. tinyo kat talalai ambo menjak katu mengumalian pasambahan imam atih tinggi batang talambik jatuh jauh perjalanan ke kunyong tibo dia ampia ke kunyong asih Iyalah. teh mencari katu jom pakai menggiliang katu jo paramuan dapik katu nan satipa Benar. picak satapiak bulik sagiliang ko picak la buliah dilayang bulik la buliah digolong Iyalah. bulik aya kapang muluah tunggang katu kamu pakai Iyalah. lah teh katu semua pakai de kami sagalo dun sana na datang ambo menjak katu mengumalian pasambahan imam lai kula kejadian Sampai Merajo. lah Merajo. lai Mulai sampai. dan Artinya dibilang dalam pasambah marajo. Agak talalai marajo menyawi katu mengembalikan pasambahan ambo arti tinggi batang talabik jatuh jauh pajalan kunjung tipu diambil di kunjung. yul Dia teh mencari katu yang pakai mengilang katu di paraman dapik katu nasa tipa. yul Picak setapiak bulik segiliang ku picak boleh dilayangkan bulik lah dapik di golongan. yul Bulik ayah kapang muluah tunggang katu kamu pakai. yul Lah dapik katu nasa katu samu pakai isa galu nusana na datang marajo mengembalikan pasambahan marajo menjawab katu mengembalikan pasambahan ambo lai kejadikan baitu bana. mana Ko baitu di kami segalo sapun pokok sapangkalan Ujak dicinto ulan tipu semua dikali ayat sabi pematang gadang diambai basi bayak dinggi. yul Gunjalo pulang ke gunjali pulang ke tampek. yul Lah di tampeknya merajo menyawik katu mengembalikan pasaman ambu insyaallah jadi terima. lai lah kejadian Insyaallah. mam Dai. kembali sama sungguh pun ambo menjak katu mengumalian pasambahan imam katu diulang sunat jalan diulang pasa jalan dapat tampuah sunat katu diulang Iyalah. diulang pihak pada pasambahan imam sadonan takana nan tinggal di laju mau Sama-sama. saya yang balam jo barabah balam lalu barabah mandi tabang mambu buang ke kayu tanah Iyalah. saya yang salam dengan sambah salam lalu sambah kembali sambah Menita. ibalah sariak mati dia ambil pemukang balam tadang ada imam lah tabang mambu buang ke udara Iyalah. tadang ada imam lah bayak bunyi dia ambu Allah alam antah di mak katipu Si bola lu Merajo. bariang di tengah pulau dalu-dalu di kampung dalam ureknya lipik balipik pucuknya batalung Iyalah. dek riang katu talampau dek malu Allah walam dek ganta katu tadapik entah tagada imam bersama Bala mai Merajo.
Pinggan jerong mangkuatnya jerong sebuah baisinasi kolai sambah nanta dorong usah dimasukkan ke dalam. Iyalah. Citawa batang sitakun ditabang mangkunya rabah sekali gawa baribu ampun ambo mengarang melian sambah. Iyalah. Ala sambah na imam sambahan. Mangko menyembah imam ke hadapan pangulu nangadang basa batuah tuangku bana nang pirang. Iyalah. Sarupo matahari jolong tabi elang gumelang cahayonyo dari timur lalu ke barat, barat terus ke selatan, selatan sampai ke utara. Iyalah. Tiga luak, dua langgam, dua batu kaduduan, dua tiga penjuru langit, sampai lima penjuru bumi di atas mamputu di baruah kitab nanti kambang. Iyalah. Artinya raju sandaulek bahasa sadiko. Kanto imam jadiak pandai arif budiman bijaksana. Iyalah. Cari kato jumu pakai digiliang kato ju paramuan dapat kato nan setempat. Iyalah. Picak setapiak boleh segiliang ko picak lah boleh dilayang boleh lah boleh digolongan. Benar. Boleh ayah kapang buluah tunggang kato kamu pakai. Iyalah. Latih kato sama pakai dek segalo sepun pokok sepangkalan de imam tapi nya kesambahan. Benar. Ala sambah na imam sambahan. Adek balelo bakadaan kitab balapa bermakna. Iyalah. Adek balelo bakadaan tagantuang tirai di langit-langit tabantang tabias kuliliang tombak kasua mengalo tabantang candu lah dia. Iyalah. Siriah balingka juara pinang balampuk juara lama batadah dimunggan sabun. Benar. Langkuk siriah jo pinangnya pangulu duduk menghadiri di sinannya adek balelo bakadaan. Iyalah. Kitab balapa bermakna garak daripada Allah warih daripada Nabi. Iyalah. Dan garak daripada Allah dan warih daripada Nabi. Iyalah. Arak jariah kola lapeh paluah di dado kola suri rokok sabatang alah baisok kecik ciek jodoh pun alah pulau. Iyalah. Arak lapeh kikiro tumbuh arak lapeh dek kami sagalo dan sana datang tumbuh kikiro dek sagalo sapun pokok sepangkalan mangkonya undang mengatakan. Benar. Ditabang batang simantu ditabang di baliung basinan datang dari apa-apa na orang kututu. Iyalah. Sungguh karakuk dahulunya dia rajin nampang kambari junjuang kini menjadi siriah bana nak taniak dan cinta pulau masuk ke dalam sana. Iyalah. Nak dua kata sayang gura taji pekan sinayan suatnya hari ke Selasa. Iyalah. Baca pek kaki baringan tangan Allah Sugiro dinampangka. Benar. Sugiro dinampangka digatia siriah digagangnya dipumpun pinang ditampuaknya lalu diisikan ke dalam cara. Iyalah. Siriah balingka juara pinang balampuk jala lama batadah dipinggan sabun. Mangkonya undang menentukan. Badar yang bunyi bungka jalu kanalah anak pada balang. Iyalah. Badan tiang bunyi carano tandonya siriah kadatang. Iyalah. Kadatang siriah jo carano di tapi data ke tengah dekokan ke hadapan angku ninyak mamak basa pemulu imam khatib sanak saudara sadona nadir itu mana. Iyalah. Mangkonya undang imam menentukan. Iyalah. Dua undang dulu batas. Tanam siriah tanamlah undang, tanam karakuk di halaman. Tabiat siriah katuklah pinang, guluanglah rokok, pamenan. Kandak babari pinta pelakuan dek kami sagalo dun sana datang. Sakian kato di banan sampah di punan kan baik tu. Benar baik. Kok baik tu dek kami sagalo dun sana datang. Singkit jawab. Maju maju. InsyaAllah kandak dibari pinta di pelakuan siriah dicabiak pinang digatuk dikunyah dimakan malah sama-sama. Iyalah. Tapi permintaan juga di kami iyo bahasa samu jo nampang kami. Sampai maju. Alah sama. Maju. Baik. Boleh sampai. Dan Artinya dibilang dalam persambahan marajo. Kandak dibari pinta dilakukan. Siriah dicabiak pinang digatuk dikunyah dimakan sampai sama-sama. iyo Kan itu benar? bana Ko itu di kami sagalo sapun pokok sapangkalan. Iyalah sana puluh di kami. iyo Tapi dibilang dalam persambahan marajo bersama-sama kami napangka. Kan itu? bana Ko itu di kami sagalo sapun pokok sapangkalan. InsyaAllah iya semua kita. maka enten gitu. Betul.